Ақ алтынмен мақтанатын жер жанаты Жетісайдан келген Жетісай құрамасы. Қош келдіңдер. Қош көрдік. Негізі бұл құрама көптеген республикалық жобалардың жүлдегерлері. Мысалға айтар болсақ, 2016 жылдың қандай жобада жеңімпаз болдыңдар? Бірінші лига чемпионы. Алматы Ашық Лигасы. Алматы Ашық Лигасының. Ол жерде негізі ағаларыңыз Сырдария құрамасы чемпион болған, иә? Иә, иә. Бұл жоба, бұл жобада енді алғаш рет ойнап жатсыздар. Республикалық премьер лигада негізі Сырдария құрамасы жаңа ағаларың чемпион болған. Сіздер ол жетістікке жете аласыздар ма? Бұйыртса? Енді қарсыластардың барлығы мықты. Қорықпайсыздар ма? Қорықпаймыз. Или қорқамыз ба? Жақсы жетістікке жетіп жатсаңдар, яғни жоғары ұпай жинасаңдар, тәлімгер таңдайсыңдар. Енді кімді таңдар едіңіздер? Шыны керек, өзімізге ұнайтын Аягөз құрамы. Керемет, мен ойымша жақсы таңдау. Құрметті әділ қазылықалары, жалпы көрермендер, Жетісай құрамасы сіздерге деген өздерінің жетісайлық әзілдерін сыйлауға дайын, иә? Иә. Ендеше қарсы алыңыздар Жетісай құрамасы. Сәттілік жігіттер. Жетісай қаласы, Жетісай құрамасы. Қош келдіңдер Жетісай. Жоғары лигада да Жетісай. Дайындық қалай, жақсы ма? Жақсы, шүкір. Дұрыстап дайындалыңдар, екінші орын алып қалмай. Сәттілік. Ерекше ойын. Ерекше ойынға Жетісайда енді хит болып жатқан ерекше ән. Май ментитку ворбілі, май афлят секретілі, шикаун хота интрат, супеле ма, что-то время фетеле. Фетеле кокетеле. Ну май потар туда. Эй, супеле ма. Шти. Эй, Элтурок. Хоп. Сану фач прости. Ену спрос. Дарма те кумва. Винде минде ной пентру ка ту ес. Супеле ма. Хоп. Ероина. Хоп, хоп. Ероина. Хоп. Ероина ма. Оп, Астанада, бұл біздің бас қалада, оп, Жетісайлықтары. Өлдіра Өлбек Васияқ керемет әнші омасамды, ең басты ниет қой, қайырлы кеш, қазақ елі! Құрмет достар, біреулеріңіз білсеңіздер, біреулеріңіз білмейсіздер. Біз былтырғы жылғы бірінші лиганың чемпиондарымыз. Бүгін мінекей қазылар алқасында кілең чемпиондар отыр екен. Енді сіздерге бір ұсыныс. Біздің командадан бір бала барып, жетінші адам боп отырса, біз бір марқайып қалатын еді ғой. Нұреке, жоғары лиганың чемпиондары ғой. Ол не істейді ояққа барғанда? Мына жерде тұрғанда не істейді? Эфир көрсін ғой. Құрмет достар, көріп тұрғандарыңыз? Көріп тұр. Байқап тұрмын да, бай, көріп. Болмаса естіп тұрғандарыңыз? Естіп тұр ғой, көріп тұрғаннан кейін естіп ғой. Болмаса біреу арқылы біліп отқан сияқты. Біреу арқылы да біліп отқан сияқты анау көздеріне қарап. Болмаса ол. Болмаса мынау бар. Не бар? Бесінші жігіт такси тоқтатуда. Болмаса дәл осы жігіт жолдың арғы бетінде. Өтпейтін болғаннан кейін жолдың арғы бетінде өтіп не қыласың сен, түсінбеймін сен. Ол жалғастыра беремін. Жігіттер, сендердің бұларың болмайды. Шабытты ма болсын, бір ерекше нәрсе керек, бір бима бір нәрсе керек. Ал, сендер. Айналайна, ондай бидімгенде бесеуі бар мүлде. Олай болса, көктем мезгілінде қыздарға көңіл аударғаннан көрі бақшада жер аударған жақсы көрдім, Жетісайлықта. Достар, түсінгенге өте қызық әзіл. Хатшысы жоқ, әкім. Тинг, мама, үйде не бар жейтін? Өте шыншыл әнші өзінің жеке концертінде. Рахмет, келесі тыңдайтын әндеріңіз қырғыздікі. Жанды дауыс жоқ, фонограммамен айтам. Негізі басқа жұмыс тауып керек екен. Қош келдіңіз, қош келдіңіз. Саясатқа өте жақын ағамыз қой сойуда. Қойдың басын алыңдар. Қойдың тілін не істейік, ата? Қойдың тілін алыңдар да, ана бастауыш сынып оқушыларына беріңдер.
олар үш тіл үйреніп жатыр екен ғой. Бір тіл жетпей жатыр оларға. Соларға апарып бер. Көзін істей көзін. Ой, қоймадың ғой, көзін кейбір қазақтың қыздарына бер. Көзі ашық жігіттерді көрсін. Көзі бітеу жігіттерді емес. Сен мына құлағын алда, бар құдағиға апарып бер. Ал? Құдағиға апарып бер деймін. Ал? Өзің жеш сон. Ішіңде бермеші. Ана ағайын терісін несі қойдың терісін? Е, теріге шірей саяси әңгіме таппадым. Тері алатындар көтке жере сал. Құрметті достар, сөз соңында жалпы жайдарман арқылы біз өзіміздің достарымызды таптық. Өмірге деген көзқарасымыз әртүрлі болғанымен жайдармандағы мақсатымыз бір. Ендеше достығымыз жайлы ән. Әннің сөзіне мән бермеңіздер. Біз бақытты жандармыз, біз мәңгілік достармыз, біз алмаған келесі, біз бірігі балармыз. Бұл бір қыздың әкесі, бұл жақында үйленді. Біз бақытты жандармыз, біз назар аударымыз. Бәсі? Рахмет, жетісай құрамасы.